hali ni zuŋɔ n ni zaa di kɔŋ la maabu. Alama zɔri ya hali ni zuŋɔ n ni zaa di kɔŋ la maabu. Ban daa kpɛrina n yiŋ dundɔŋ ni bɛ za so ni bɛ ku lan kana. Ban daa maandi ma bɛ shaawara la bɛ za so ni bɛ ku lan mali ma. Ka di nyɛ ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Madi ŋuna zɔribu tuui malibu. Yi di nyɛ ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Madi ŋuna zɔribu tuui malibu. Ka di nyɛ ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Madi ŋuna zɔribu tuui malibu. Yi di nyɛ ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Madi ŋuna zɔribu tuui malibu. Fara, a bi mali ma fara. Fara, abu mali ma fara. Whoa, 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 whoa. Fara, abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Fara, abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Abu mali ma. Di ŋmanila n daa nyami ka yɛli ni fara di veeni la kparili. Fara ŋun chɛ ka samdani ŋɔ maa ka o ti ŋmɛri n-jiri li. Fara ŋun This veeni is la kparili. O di veeni 91.7 la kparili. FM. Fara ŋun veeni la kparili. A chɛmi ka yiŋnim sayanim bi lan ŋmani ba. N zɔsimli n mini bɛ dagɔrima bi lan paai ba. O a ninkuya nyini chɛ ka m paɣ ŋɔ ko kɔŋ ʒini ŋɔ. N zɔsimbu nɔ daa Lala n-nyɛli ni o zɔsimo ku n-chɛ n-chɛ ka o paɣ kɔŋ ʒinibu ŋɔ maa. Chɛmi taɣima ka n labi ŋɔ maa. O yuli m-booni Cash One. Nabi Cash One shiri bala maa. Cash One o yaa yaɣiya ni o yɛli ma ni o na nyɛla new artist nabi n ku saɣi tili dama o ni kpɛri na maa hali ŋun kpɛrimi na ni o maŋmaŋ camera man o camera man nabi o ka yɛtɔɣa bihi yes Cash One kam mini o yɛn zaŋ ti pɔha yo taba di zuɣu kam bɔri ni a di o gba yila nim maa daanfaani pɔi inshallah call nim ku kanila ti phone maa zuɣu na ti mi na bi yɛn kpuɣi ya domi ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ŋuna ti lahi nyɛla ban yɛn zaŋ tuɣi man pun yɛla ye zuŋɔ ŋuna two segment n nyɛli ti bia mi ʒii nyɛla din deei ʒii luɣuli kam n Naawuni gafara a gba shɛɣu din gbaagi north east zaaha bansi maa zaaha bɔri ni bi paasi la through n ʒi saha shɛli ŋɔ maa i list n list n taan list din bɛni zaŋ chaŋ zaŋ chaŋ next 2 weeks no 2 weeks ban bɛ line maa zuɣu ni bi kpɛna di yaɣaya lala n nyɛli bin so n kɔhiri di maŋa a mali saha na a zoogi na baansi a Naawuni gafara bi gba yɛn nyɛla saha ta chɛ ka n zaŋ ŋɔ taa ka ti kana ka ti ti di ŋɔ. Man bala ye, man lan lab na ma ye. Man bala ye, man lan lab na ma ye. Man lab na ma ye. Cash one man bala ye, man lab na ma ye. Roll it on them, I roll it on them. Roll it on them, cash one. Roll it on them, yeah. Ni solo tubangu, ayen son soma munara. Ni solo tuzobu, ayen son soma munara. Kwezi entienya, ayen dunna bu muvura. Oyal no songa jikoma, oyen son dami kabura. Man bala hiye, man lan lab na ma hiye. Man bala hiye. Man Ti bia mi ʒii maa. Ni sal yɛltɔɣa. Ʒii maa biiya. Ka n yɛn yɛli ya. Ka o tulli. Ni sal daashili. Ka n yɛn Bɛ mali yɛli ya. ʒii maa biiya. Ni sal yɛltɔɣa. Ka n yɛn yɛli ya. Ni sal daashili. Ka n yɛn yɛli ya. Purchase your track Man now. bala hiye, man lan lab na ma hiye. Man bala hiye, man lan lab na ma hiye. O yɛli na gogalga dini nyo gogalga ashira gogalga dini nyo supiɛlli. Na gogalga dini nyo gogalga ashira gogalga dini nyo supiɛlli. Ma yɛli ni ŋuni yɛn vanza ka ti yɛn mali kolangini n sɔŋda. Na gogalga dini nyo gogalga ashila gogalga dini nyo supiɛlli. Na gogalga dini nyo gogalga ashila gogalga dini nyo supiɛlli. Ninsal yɛltɔɣa ka n yɛn yɛli ya. Ninsal daashili ka n yɛn yɛli ya. Lala n-nyɛli ni ninsal yɛtɔɣa ka o yɛn yɛli ti. Ninsal daashili ka o yɛn zaŋ ti ti. Bɛ yɛn ŋun ka o yɛn yɛlimi ni o yɛn tabimi sɔŋa. Naawuni gafara ka di ti nyɛla ŋun ni o yɛn daagi a luhi. Din kpalim biɛhigu ni m-bala maa. Eh, m-bɔŋɔ, a, before a di tila satarili ŋɔ maa na ka n di bi tooi karili a yɛli ni Big Malik ni ni zo maa nyɛla great rapper. Eh, ni o nyɛla great rapper, but Big Malik ni a yɛlimi ni, eh, ni I'm a great legend. M paɣiya pam. Eh, ni you told them to keep their gate well. Eh, ni, ni show maa, entrance maa, ni o ti yɛn niŋ o show maa, ni ŋun kpaŋ o maŋ ka o che ka gate maa ka di mali yaa paa, ni din pala ni bɛ ni zu o dundoli maa ni. Eh, concern na nyɛla ni Hamza, eh, m puhiya ka paɣa pumpɔŋɔ ka n nya a satarili maa. Yɛla maa n-di galisi, m di bi tooi karindi satarili maa. Lala ni gubili nyɛla hero yaa ni great ni I should greet him n puhiya ka paɣa. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ Cash One yila ka n ŋmɛri a maa. Cash One pa su saha ŋɔ maa Naawuni gafara ka n bɔri ni a di o daanfaani. Yes, ninsal daashili ka o yɛn yɛli ti. Ninsal yɛtɔɣa ka o yɛn yɛli ti. Lala chɛ ka n kana ka ti ti yɛli li yɛtɔɣa. Lala n nyɛli. A kuli tɛhi so ni o yɛn zooga maa ŋun ni o yɛn naaga. Ai, lala ku nyɛli din kpalim biɛhigu ni m-bala. Ʒiri ka o ŋma, o ku yɛli ni o yɛn sɔŋ a mi ʒiri ka o ti yɛn ŋma. Ni ŋun lahi labina maa ŋun cash one. Oh. Oh. Ni ninsal yɛtɔɣa ka o yɛn yɛli ti. Ninsal daashili ka o yɛn zaŋ ti ti. Ninsal ŋun ka naani. Di zuɣu laa ka o bɔri ni ti baŋ maa. Ninsal daashili. Oh. Ni ŋun lahi bala maa, ŋun cash one lahi bala maa. O yɛn yɛlimi ni a gogaliga nyɛla o gogaliga n nabi ka di yɛn nyɛla din nyɛla o suhupiɛlli ʒiri ka o ŋmara maa. Nyin gogaliga maa nyɛla o suhupiɛlli o amaa ka o ŋmara a ʒiri ni a gogaliga nyɛla o gogaliga. Din be tin bala maa. Oh. Oh. Ka n yɛn yɛli ya. Ninsal daashili. Ka n yɛn yɛli ya. Oh. Ninsal yɛltɔɣa. Ka nyin naa bi yɛtɔɣa ti zaa daa ka ti gbubi li, ti zaa ku mimi ni bi yɔhi ni tibi. O ku yɛn yɛlami ni o yɛn sɔŋ a mi ka di nyɛla ʒiri ka o ŋmari a maa. Ti ni ʒiya ŋɔ maa, Naawuni gaafara chɛ ka n zaŋ yila ŋɔ ti a ka di di pɔi ka m mini Cash One naan zaŋ ti pɔha yooi taba. Cash One m bi wumda, m bi wumda, m bi wumda. Nyama chɛ ka n kɔhisi shɛm, n fali ka nyu shɛm. Nyama chɛ ka n naai shɛm, ka ni zaa mi saŋ. A kpe n kɔbili ni hali ni zuŋɔ. N ni zaa di kɔŋ la maabu, alama zɔri ya hali ni zuŋɔ. N ni zaa di kɔŋ la maabu, ban daa kpɛrina n yiŋ dundɔŋ ni, bɛ za so ni bɛ ku lan kaana. Ban daa maandi ma bɛ shaawara la, bɛ za so ni bɛ ku lan mali ma. Ka di nya ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Ma di ŋuna zɔribu tuui malibu. Ye di nya ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Ma di ŋuna zɔribu tuui malibu. Ka di nya ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Ma di ŋuna zɔribu tuui malibu. Ye di nya ŋ-ŋɔ ka zosimli yɛn be, Ma di ŋuna zɔribu tuui malibu. Fara, a bi mali ma fara. Fara, abu mali ma fara. Whoa, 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 whoa. Fara, abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Fara, abu mali ma. Whoa, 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 whoa. Abu mali ma. Radio. Tamale! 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 We control the airwaves. Fara ŋun che ka samdani ŋɔ maa ka o ti ŋmɛri n-jirili. Fara ŋun ni feeni la kparili, o di feeni la kparili. Fara ŋun ni feeni la kparili. A chɛmi ka yiɣiri saya ni bi lan ŋmani ba. N zɔsimli n mini bɛ dagɔrima ni bi lan paai ba. O a ninkuya nyini chɛ ka m paɣ ŋɔ ko kɔŋ ʒini ŋɔ. N zɔsimbu ni o damiliya ŋɔ maa azigu n-chɛ ka o kɔŋ niŋ ŋɔ. Lala n-nyɛli ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, lala n-nyɛla a ku yɛn nyɛla so ka o ku chɛ ka o kpee paɣa ka o kɔŋ ʒinibu, ka di nyɛla o kɔbili ni ŋuni yɛn saɣim o n-yɛn yɛr o kpɛbu sunsuuni n-niŋ ka o maani ba mi, ka di nyɛla ŋun noo yɛn saɣim mi n-chɛ ka bɛ ʒi ka di kɔŋ nanibu. Naawuni tim ti ninsalinima ka saŋgara maa nasara yaa, ka ti nya bɛ nasara. Lala ka o yɛli maa, Naa kɔbili ni n-chɛ ka a zo maa paɣa maa kɔŋ ʒinibu yaa. Aba. Aba. Andakani n gba da ku bemi kaman chifu zaŋgona. Andakani n gba da ku bemi kaman chifu sana. N da ku bemi kaman Jabiyula. N gba da ku bemi kaman Manja Mafia. N da ku bemi kaman Divandapo. N gba da ku bemi kaman Naadirika. N da ku bemi kaman Naagaringa. Aba. Chɛ ka n kana. Ha ha ha. This is 91.7 FM. Chandi shɛli ni chani ŋɔ maa man bi lan labina fashin ti gba kurizim. Bimbo kurizim, naɣila n-ti gba kurizim. Bimbo kurizim, shila n-ti gba kurizim. Bimbo kurizim, naɣila n-ti gba kurizim. Chandi shɛli ni chani ŋɔ maa, tɛka chandi m-bala. Ankara shɛli ni chani ŋɔ maa. Tɛka chandi m-bala, di zuɣu ka n yɛli ni bɛ lan labina. Naɣila n-ti gbaai kum. Di chɛ ka n yɛli ni bɛ lan labina. Sheela n-ti gbaai kuri. N mini n tab ni m bi ŋmani ba. Yɛli shɛbu ka n kɔŋ. Suuna yi zani ma ku tooi chaŋ. Tututulibu ka n kɔŋ. N di nyɛla daŋ kpɛma laɣiri kani n lɛbila daŋ bia. Din viɛli n-doyala a mi yi lihiri bɛ ka bo n-niŋdi li. Ni daŋ ka bi viɛli pam, daŋ mi bi kaari ni kuma. Oo, ni daŋ ka bi viɛli pam, daŋ mi bi kaari ni kuma. Din viɛli n-doyala a mi yi lihiri li ka bo n-niŋdi li. Alaʒina viindi m ba gba, aʒiya gba na viindi m mama. Alaʒina viindi m ba gba, aʒiya gba na viindi m mama. Chindi shɛli ni chani ŋɔ maa n be la labina fashin ti gba kurizim. Kurizim, naɣila n ti gbahi kurizim. Kurizim, sheela n ti gbahi kurizim. Kurizim, naɣila n ti gbahi kurizim. Kashuana m bahi ka ge, ŋmana m bahi ka ge. Biɛhigu maa bi niŋ fala, a yi nyɛ n-di fashi ka a niŋ ashara. Man gba zaa di bɔri biɛla tɔma dee biɛhigu maa bi niŋ alaha. N gba di bɔri ni n spɛndira ka bia maa kpe n-gili ma tɔma dee biɛhigu maa n-to n-di ma ka bɛ zaa siŋdi ma. N zɔsimbu ma mi na n-daa gɔra a ni gba ma ka di nyin lan ʒi ma, ka di nyin lan ʒi ma. Ka di nyin lan ʒi ma, ka di nyin lan ʒi ma. Duuma Naawuni chɛ ka n gba hiiti kaman deesi lahizingu. M bo su rayuwa, a mi chuna m-bala, ye chaman jɛŋgbariga o, a mi fata sakati. Chindi shɛli ni chani ŋɔ maa, man be lan labina fashin ti gba kurizim. Bambo kurizim Nala n-ti gbaai kurizim Bambo Radio kurizim Tamale. Sheila n-ti gbaai We Haba. control the airwaves. Lala. Chɛndi shɛli ni chani ŋɔ maa n be la n labina fashin ti gba kurizim Lala n-nyɛli. Bambo kurizim Shee o gbaai kurizim. Nala n-ti gbaai kurizim Dini n-nyɛ yɛlimaŋli. Bambo kurizim Sheila Ti n-ti gbaai kurizim. Oh. Bambo Kurizim. Kurizim. Chɛndi shɛli ni chani ŋɔ maa Taka chɛndi m-bala Ankara shɛli ni chani ŋɔ maa Shee n yubu niŋ. Taka chɛndi m-bala di zuɣu ka n yɛli ni bɛ la labina Nala n-ti gbaai Kurizim. Di chɛ ka n yɛli ni bɛ la labina Ti gbaai kurizim. N mini n tabi ni n bi ŋmani ba Yayi shɛbu ka n kɔŋ Lala. Suuna yi zani ma ku tooi chaŋ Na o tɔhibu kani. Tutubu ka n kɔŋ To to N di nyɛla daŋ kpɛma laɣiri kani n lɛbila daŋ Lala n-nyɛ dina. Di viɛli n doyila a mi yi lihiri ka bɛ niŋdi li Ni daŋ ka bi viɛli pam Na Daŋ bi- mi bi kaari ni kuma Pumpɔŋ ŋuna. Oo, Ni daŋ ka bi viɛli pam Daŋ mi bi kaari ni Di ku kuma lahi tooi. Di viɛli doyila a mi yi lihiri ka bɛ niŋdi li Alaji na viini m ba gba Lala. Ajiya gba na viini M ma gba. Alaji na viini M ba gba. Alaji na viindi m ma gba. Oh. Chɛndi shɛli ni chani ŋɔ maa n be la n labina fashin ti gbaai rizim Bambo kurizim Sheela n-ti gbaai kurizim. Ah. Bambo Kurizim. Sheela Ti gbaai kurizim. Bambo kurizim Nala n-ti gbaai kurizim. Mana ba ka ke biɛhigu maa bi niŋ fala a yi nyɛ di fashi ka niŋ ashara man gba zaa di bɔri biɛla tɔma dee biɛhigu maa bi niŋ alaha Lala. n gba di bɔri ni n spɛndira ka bia maa piɛ n gili ma Lala. tɔma dee biɛhigu maa n to n di ma ka bi zaa siŋdi ma n zosi ŋɔ ma mina n daa gɔra a n gba ma ka di nyin lan ʒi ma Din kpalim biɛhigu m-bala. Ka di nyin lan ʒi ma. O ku gbaai yi zɔri. Lumana o chɛ ka gba hiti kaman deesi la zingu bɔsu rayuwa amincuna n bala caman jangbariga uhu amin fata sakatare Lala n-nyɛli n bɔrimi ni bi deei la acapella maa ka ti chaŋ ka ti chaŋ ti wum ma acapella maa mini maa yila ŋɔ maa. Chɛndi shɛli ni chani ŋɔ maa n be la n labina fashin ti gba kurizim Bambo kurizim naɣila n ti gba kurizim Oh. Bambo kurizim n sheela n ti gba kurizim. Chɛndi shɛli ni chani ŋɔ maa tɛkɛ chɛndi n bala Ankara shɛli ni chani ŋɔ maa tɛkɛ chɛndi n bala di zuɣu ka n yɛli ni n bɛ la n labina naɣila n ti gba di zuɣu ka n yɛli ni n bɛ la n labina sheela n ti gba kurizim. n mini n tabi ni n bi ŋmani ba yayi shɛbu ka n kɔŋ suuna yi zani ma ku tooi chaŋ To to. tutubu ka n kɔŋ n di nyɛla daŋ kpɛma laɣiri kani n lɛbila daŋ bia di viɛli n doyila a mi yi lihirili ka bo n niŋdi li n alaʒi na viindi n ba gba aʒiya gba na N viindi viindi m ma gba. Chɛndi shɛli ni chɛni ŋɔ maa ma be la n labina fashin ti Ti gba gba kurizim. ai bambo Kurizim. n sheela n ti gba Kurizim. ai bambo Kurizim. Nala n ti gba Kurizim. kashwana n ba ka ge mana n ba ka ge biɛhigu maa bi niŋ fala a yi nyɛ di fashi ka niŋ ashara man gba zaa di bɔri biɛla tɔma dee biɛhigu maa bi niŋ alaha n gba di bɔri ni n spɛndira Lala. ka bia maa piɛ n gili Ka o ma piɛ n tɔma gili. dee biɛhigu maa n to n di ma ka bi zaa siŋdi ma n zosi ŋɔ ma mina ni daa gɔri ma a n gba ma ka di nyin lan Ŋun bila miya din kpalim biɛhigu ka m-bala. di nyin lan ʒi ma ka di nyin lan ʒi ma ka di nyin Lan ʒi ma. Numa na wuce kan gba hiti To. kaman dai su laizingo Mhm. Bosu rayuwa amincuna mbala ya chaman jangbarga wo amin fata sakatere Chendi chendi Chen ŋɔ maa. Vera na na bashin tagwa Kurzum, ai bambu kurzum, na lan tagwa kurzum, oh, bambu kurzum. Kajuan. Kaula, suna iko ka gbeya. yin gombe Ya po ka yina maa. Tiŋ niriba. adibo kan yi Adibo. eh In niriba alam beni ka niŋdi yila. ta konko yawa Ai. A kon kunya adibo zaa. eh Lala? A kon kunya cash one. Accra kambi Oh. ina da yila ma O ashila Accra. eh Ka ya yi adibo na. eh So yila ŋɔ ya ka record li. Accra ma kan record Fɔŋ dini. da kuma Ah, da kuma. eh Lala? Da kuma ni ka Silimbasta studio maa daa be. A di saha maa bi bi mi dina bi. Daa bela da kuma palli maa noli before Petrocell mobile po mo bi taɣali gba. Nimaani ka di daa be. Bi mali studio viɛla viɛla pam. eh Ŋun producer a? Wa okay to zango na Ŋuni n-diri laɣiri niŋda. eh zango ton ko ji sa shɛŋa ŋuna zango na nyɛ ŋun niŋdi binshaɣu kam O bela Accra, o ʒila Accra o gba maa. bela Accra maa Ya ko bula ka di niŋ ka o ti nya? To daliri na ku niŋ ka n chaŋ shuu shɛli Okay. n ti diɛm naagi track ŋɔ mi ka n daa diɛm last ka sheena Okay. ka o doli ma yina sambani tiɛ ni ni yilli ŋɔ ni o fiili li pam na ama o lee mini la Don Zigi yilli n bala A yili maa mini o ŋmanila taba. So din ni ka o ku nyɛma ka deegi n namba kpe ni kpe ka di ti ku tandi laawi maa. Wow. So n ku lee niŋ binshaɣu ŋun ka yɛn yɛli ka o mali o yɛn sɔŋ ma shɛm. Lala. So ni maa a ni record shɛb fɔŋ shɛli maa ni ka a be bee fɔŋ din ka a be? Eh, din ni ka n be. Pa currently n na ku labila Old Fadama maa. Eh, Old Fadama maa. Eh. So ni ka a daa jɛm jɛma ŋɔ ka o nya? Eh, din ni ka n daa jɛm jɛma. Old Fadama. Eh. Wow. So that means tin ʒiya ŋɔ, how many yila nim ka a pun ŋmɛ tin ʒi saha shɛli ŋɔ? N mali songs ka di paai 20 gba. 20? Eh. Ka di nyɛla o din ŋɔ a ka yɛltɔɣa bihi m-bala, din ŋɔ a ku recordiri mi. Eh, maa mi Accra tinim ku nyɛli o. Ah, inim ku nyɛli? Eh, tam kam tini yirila new things. La? So nin pɔi maa a tooi diɛmdi diɛma? Hali tin ku ʒi saha shɛli ŋɔ ka a kanna Accra ni a ti niŋ show yaa. Ka organizer maa ka a boli a buɣi o baan shɛba bɛn yɛn beni ka o bi kali cash one yaa a zambala m-bala. Lala? Ti ni yi ka show shɛli ni ku tooi kpe. Accra maa? Accra maa. Accra ni ʒiya ŋɔ ti ni pa suli. Din chɛ ka a nyɛ cash one maa? Ti daba mi ka yo. Oi! Cash one! Eh. A ni chɛ ka saa maa bum n technician ŋɔ viɛnyɛliŋga ka o naan yi. Tɔri ŋmaa yaa nyɛmi. Lala? To last week maa n daa niŋ show kula dimaani. Saa daa luna mi 3 times ka bi ʒiya. Ka bi ʒi saa maa ni? N ti baagi. Ka lan Old Fada maa? Eh. Saa daa ku lum na n ti baagi ka bi na ʒiya. Nyini n organize? Eh, zango na. N daa organize a fo a maŋmaŋa? Eh, n maŋmaŋa. Ei. Ka o lan bɛ n ti luna ka bi ʒiya 3 times ka bi na ku beni. Bɛ bi nya cash one bi ku tooi kuli. Shee bi ku nya? Shee bi ku nya. Ti ku nya. A bɔri ni a je yaa tinim nyɛli. Kamani tini ku kpalim ŋmanila like wula ka n yɛli maa a kana saha shɛli ti bɛ tamna ti ŋmani kamani fansi gadam. Lala? Ti bi balindi ni bi zaŋ ti yuli niŋ show. Ankara maa? Ɛhɛn ka a lan kana saha shɛli ka ti ŋmanila Makasio a bi zaŋ ti niŋ a show a tikiti mi a ku yɛn kalli mi a lihi biɛri. Cash one! Lala? Di ku nyɛ shɛm m-bala. When ka a pili? Ni pii 2017 maa kaman pii la. Bee kpɛha di puuni? Kaman ku fiili la entertainment yɛltɔɣa. Tam kam bɛ yi ku yɛn niŋ entertainment di bɔri din be kawula. N gba forciri mi ni n be din ni. Ka ti ku decide why not ka a gba mi ni ko n piliya di kamina kaman mini n beli n ʒiya ka n mali o di shawara ka o yɛli ok din ŋuna ku yɛli maa mali shɛli ka n nya ku niŋ biɛliga ka n niŋ ka o yɛli ni woi Ni ka ni hali n ku ya gba ni yɛn vaami gu gari ka chɛ bin Ka di nyɛla yin di sab a sabimi maa. Eh, ai. Ŋun ka boy boy kaman ŋun yila ka a wumdi hali ka ti fiili ni a gba ni tooi sabi yila. Kamani man ni ko n niŋ shɛm sabiri n yila nyɛla kamani di ni wum a yila n try mi ka n ko mi kila maa ho fakari ka yɛn nyɛ ŋɔ so ni tooi wum so yila kamani ka o yɛri fakari yɛltɔɣa ka n piki one week dinni n ti lahi wum so yila ka o so a ko n piki piki n zaŋ laɣim kpahili a ku kpahili bahi na bi yuri ka yɛ di yɛn chaŋ maa. Ola n ti a nachimbi noli n bɛ tiŋ nimaani maa yɔ. Accra yi man pa daba mu ka yu. Nala. A ku bɔri ma. N mali n tuzo so a mi fa dama maa ka o gba bɛ tuumba tuumba GH. N bi mi o ŋuna. Nala. Dama o gba tooi kanna bin ko kanna ti niŋdi show maa o mini ban tooi gba. Hali ka Accra ko gba fa Accra ti le turi lihi ŋmaa Kumasi ka n bɛ gba. Nala. N songs hitiri Kumasi pam. Hali last bini maa tira dila high life song of the year awards. Bɛ daa niŋla awards Kumasi. Kumasi ka Kashiwa nyɛ ŋun kpuɣili. A daa bribe ba mi? Ayi ko la yi shɛli ti ŋmɛ ŋɔ maa. Lala? Di deela ʒii zaa. Di deela ʒiya? A ni ku yi ŋɔ a bi lahi labina shee a gbaala So kurizim. ŋun kam yina kana bom ma o ma n bela yilli ŋɔ ni. Ok pumpɔŋɔ ka hankali kana. Ŋun kam Dama bɛ zaa yimi kana bɛ shee bi gbaai kurizim ni paya bɛ bɛ labina. Hali a gba ni ku yɔŋ ka a ku pick a ku kpuɣi soli ni a gu. N gba man yɛn nyɛ shee n gbaai kurizim ŋɔ kana n labina. Da ka n yihiri ŋɔ maa di tu ni n gbaali kana. Domi di yɛn niŋ ka a bɛ yɛn boonda suuna mini amiliya ka a ku tooi chaŋ ka di nyɛla tɔhibu zuɣu ka a kɔŋ chani. Ka a mi lihiri a ba gba. Di tu ni o di chaŋ Maka O di ku hajj nyɛ naan alahiʒi ʒiindi di o. naan ʒiindi o. M ma gba ni o gba di ku nyɛ a ʒiya perfect. Din mi yɛn chɛ tɔhu maa kani. Di kana. Din ku shɛm bala. A mini diɛm yiŋɔ? Yiŋɔ n na ʒini diɛm yiŋɔ program. Wee taha na yiŋɔ? N kaman bini ŋɔ zuɣu n ku taɣi ma na. Lala? Ɛɛn. Wow. Din ŋɔ a kpaŋ a maŋ o. So a pa bɔri ni a chɛ kpɛra yiŋɔ gba ti nti nti dominate ka n dominate mini polo shɛm. So a mi ŋɔ kana bɛ a kɔŋko yiɣisi kana. Mini mini n piaro n kana. A piaro bɛ ya? O bɛ yiŋ ti n ʒi saha shɛli ŋɔ. So o gba ʒila Accra maa? O gba ʒila Accra maa. Di kana ni a ti market a maŋ yiŋɔ gba ka bi baŋ ni a pa nyaŋla Ankara mini Accra ŋɔ a ti sɔŋ li Din ŋɔ a chihila naɣikpaɣu ni yina maa. Din zuɣu a shee ti ku Accra maa gba n na mini di awards din ni gba. Bi niŋla awards ni maa ni? Bi niŋla, bi tooi chirigiri niŋda. Shɛba n bɛ ni ka organize li. I baŋsi galisiya ni? O baŋsi maa ŋɔ a ku tooi kali ba. Nini polo maa? Lala? Ka bi zaa tooi yi tudu ŋɔ na? Bi zaa kpɛna ka bi zaa yina. Dagbaŋ ŋɔ ka bi zaa yina. Lala? Ba ti overtake ba. I overtake ba? Bin ku bɛ dinni ka ti yina ti maa mi bin suŋ kɔhiri di maŋa. Ti ni ku yina niriba maa saɣimi di ka ti di piina. Wow. Tam kam bin pala maa ka ti mi ku yɛn tiri ba. So that means a yi ŋmɛ yi shɛŋa maa zaa di zaa Accra maa ka a ŋmɛli 20 songs maa. Accra kaman ku record di zaa. Amaa n record like 3 songs Kumasi. Kaman ni kana kpɛ ŋɔ ka yɛn labi Kumasi Accra ni tooi zani Kumasi n record ka naan gari. So n tooi chiriga niŋdi laa gba. Ka so a believe a maŋ o. Legend di pa n believe la maŋa laa n ku nyɛli. Laa n ku nyɛli. A ku kana di maa ŋɔ a bɔri ni a jiya ka a shua ni nyɛli. So gadam nim ni yi kanna bɛ zaŋ a niŋ show ni? N performira. Lala? Show karili n kan yɛn kana ka n bi perform. Ka di nyɛla wula ka di niŋda bɛ booni a mi bee nyini yɛn yɛli ba ni a bɔri ni a bɛ di puuni? Mari zuɣu ka n yɛn yaa yaa kana saha shɛli ti ŋmanila kaman fans gadam ti bi balindi ni bɛ zaŋ ti yuli niŋ show. A mi yi pirim nyin mali yuli zuɣu bee wee shɛli ti yɛn labila ma ka a suhu polo ka a kali a tikiti. Lala? Oh, so bɛ yi kana ka bɛ bɔra? Ka a chɛ ka o baŋ ni mak a Hali ninkura zaa o bi ku mali shubu ya. Ah, ŋun yili kurizim la o be din ni. Ŋun Laa yili ka bɛ yɛn bɔri ba? Ɛhɛn, bɛ yɛn bɔhiri mi. So hali n ti be di ni shee n ku kpuɣi phone n-ŋmaai n-yɛli o m be show maa ni sokam zaa yimina. Lala? A yi nyam ka bɛ yina. Amaa bɛ ku bi ŋmɛri video hali kuɣusi yɛn kanna mi. So yi be nimaani ka bɛ bi nya ya ka yi chɛ ka show maa flop maa? Din ka n ku yɛli maa, faana ka n ku yɛli. So a bi so min kana ka bi nya ka o show bi kpe? Di yaɣiya. Baa ŋɔ min karati baa ŋɔ min karati diɛm ka bi bola ka show maa bi kpe. N je ni n boli yuya. N je ni n boli yuya. Show nim maa di yaɣaya. Ka bi ku yi yiŋɔ ka amaa ka pop ti pop Hali o kon kooli ma mi ka o din ŋɔ nyɛmi zaɣ ka nyɛ zaɣ la. So o nyɛm zaɣ ka nyɛ zaɣ la maa ka o nyɛba I don't know wula ka bi yuli ka bi yuli ka ŋun pa fiila di ŋmanila bi bɔri ni bi deegi o laɣiri ka vaai chi ka ku vaai ti chi ka ti mi relax ka ʒiya so bi bɔra zaɣa ka bi kɔliya ka mi gba yɔ ni boli mi zaɣa so ka laa niriba maa yɛn o ti ŋɔ ti yɛn jɛm a ni ti ti binshɛɣu bi ku nyɛm kom laɣiri na so ka o mi bɔri ni o use free mo yɛn vaai mi chi so ka ti gba relax ka ʒiya hali niriba maa yi bɔra ka n yɛba n ka show maa ni a Bɛ bɔhi ma a be show maa yɛn yan kani. Ka di nyɛ a yɛn gili nimi yɛri ba bee video ka a yɛn niŋ? Yɛn bɔhi ma bɛ course n ko yɛn kanna gba. So di saha a yɛli ba a ni yɛli shɛba ni a bɛ yɛn kana maa ka bɛ gba yɛli niriba. Ka bɛ gba o zaɣa ka show maa ti bɛ chaŋ zaɣa kan ti bɛ chaŋ faana n So din ŋuna laa din ŋuna laa dominate bi ka dominate ni maa ni maa. Ti yiŋɔ baasi ŋɔ bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛ so mini bɛ yi kana ni bɛ mi nya. Bɛ zaa show nim man perform mi. Bɛ mi nya bɛ. Ɛɛ bɛ mi nya ma. Bɛ yi boli a mi bee bee bɛ manager. Man na ʒin chaŋ yaa n bɔri ni n perform show man ni ku pili hali ni zuŋɔ man na ʒin chaŋ show n bɔri ni n perform. Man daa ku mi o n yila nim n na ka hit man daa bi chani show. Bɛ ni ti pili bɛ ni ti ku wumdi yila ka bɔri ŋun lee bɔŋɔ ka man naan pa pili ka bɛ chihi show nim chandi. Maa ni ku pili maa na ʒin chaŋ n bɔri ni n perform show zaɣa sɔŋmi ka n perform. Wow. Di zuɣu ka n yɛ ti ni ŋɔ ti di ŋmahi gadam maa ti bi yɛn force ni a zaŋ ti niŋ a show. Yi bi balinda. Yi ku zami yi bi jɔhira. Yi ku zami. So bɔyi gbubi a nini polo hali ka a ti decide ti decide ni a pa sheena yiŋɔ ti pa che ka bi baŋ a maa. Kamani kamani koli zango na maa one day ka o ku bɔri ti cash one a yila nim ŋɔ maa muviri paa ka di yɛn nyɛ kpiko ka a bɛ maa ti bom soya ka a niŋ wula ka a kpa yiŋ polo gba ti niŋdi biɛla biɛla ka ti nyɛ din yɛn niŋ shɛm so hali ŋuni ku niŋ binshaɣu kam ka n kana lala o din ŋɔ kpaŋdi o maŋ o o n believe o Bɔ ka o niŋda? O dilirila scraps. Scraps, din ŋɔ ka di deegi o n-bala. Loori muna muna ka ŋun dari gba irin ka O din ŋɔ shɛta n-bala. Shɛta ka a nyɛ m-baɣili a luɣili maa. Dini n-chɛ ka a bɔyi chɛ ka a ti boli a maŋ cash one. O liɣiri maa ka a dumba bee nyini maŋmaŋ dini? N cash one ŋɔ din bi yi shɛli nyɛla kamani saha shɛli n gba daa tom su kamani N nyaŋda. Ɛhɛn so daa hali ka chani suuna yɛn ti n spend ka bi so di yuli n bɔŋɔ ka yɛn pili yɛn pili music. A daa niŋla show suuna ni yiya nima kamani kamani n naara a ku a daa chɛrila liɣiri. Ɛhɛn man daa na bi yiinda ka chɛri liɣiri ka chɛri liɣiri ka bi booni ma la so ka n ti yɛn pili yila maa ka decide ni n change li ka bi ku yɛli ma oh ku chɛli chɛli din ka pun go ku cash yila one shɛm maa, ɛhɛn so cash one ŋɔ din ni yina shɛli n bala. Ka wula ka a bi lahi chɛra? Maa mi system maa ni. Liɣiri yaɣa Ka di ti chɛbu. niŋ ɛhɛn. Mali liɣiri yaɣa chɛbu. Ka biɛla. A ni chɛ maa a bi baŋ ni liɣiri bi yaɣa chɛbu. Liɣiri ŋun bi chɛra di tabilirimi. Apart from tabilibu a yi chɛri liɣiri oi nabi ban chɛli maa zaa bi bi lara. Dini n-chɛ ka man pa shɛli a ni daa chɛri tam shɛli ŋɔ a di yɛn zaŋli ni a niŋda production ma ka yɛtɔɣa bihi ni bala. Di mi saha maa a hankali daa bi ti a ni a niŋmi yila. M mind daa bi kana la. Hali man mind daa tiri ma gba ni o bee ni ku fiili entertainment yɛtɔɣa maa bee ni nyɛla artist so. O gba produce o. O lala? So wula ka a daa bi produce so? Wula ka a daa bi produce so? Kamani n daa bi mila ni ko n doli link shɛli n nyɛ artist so kamani and beside that artist shɛba maa suhu ni daa gbaai gbaai maa zaa di ŋmani bi daa malila managers tabi sɔŋ so ka n gba ku relax. So bɛ yi ku yila yiŋɔ maa n chaŋ ni maa ni ka ti decide ni o pumpɔŋɔ o pa niŋdi yila laa baŋsi ka yi mali ni maa ni maa. Laa n bala. O ku nyɛ show ka o gba fiili kaman a gba ni ku fiili gba ti leei musician. Yi galisiya? Bɛ ku tooi kali. Nana? Bɛ ku tooi kali. Kaman ka nyin yɛ dominate ba? Binshɛɣu kam. Kaman di fiiliya pam na kaman Accra nim ni tooi gbaai station Bɛ yɛn nyɛ bɛ yɛn nyɛli shee Facebook live maa Ɛhɛn. konko ka bɛ yɛn tooi nyɛli. Kama ni yɛri shɛli ŋɔ to a naan believe. Course maa konko bee kama di saɣaya. Bɛ ni yɛn call o na shɛm. Ɛɛ, bɛ yɛn yɛli pam. So pumpɔŋɔ ŋuna a ni pa kpɛna yiŋɔ ŋɔ ŋuna a ka kana ni a ti market a maŋa. Ka ti nyɛ din yɛn move shɛm. A ni record yila kpɛ ka naan chaŋ bee a yɛn labila Ankara ti naan record? Ti planirila ŋuna. A planiri ni a record? Ɛɛ, ti planirila. Ni record yili shɛli kpɛ. Kpɛ ka naan labi. A mini baansi kara ti baansi ayi ŋɔ maa a mini bɛ puuni so yi niŋ niŋgbuna ni taba. Ayi. So ka wula ka bɛ ku kanna ka a nyin diɛmdi diɛma with them ka a mini bɛ so kuli bi niŋ niŋgbuna ni taba? Ban kanna Accra ŋɔ bee? Eh, kamani irin fansi mini Makasio kan yɛri maa. N mini bɛ so ka link ŋuna. A ka a mini a mini diɛm bɛ niriba ayi maa Ba so? DL, ya ŋɔ mini artist so ŋun ku niŋ ŋun ku hali mini o ku ʒini ʒini ka n yiɣisina ŋɔ DL. Eh, n boi n bala. Eh, to ŋun ŋuna mini o ku bala tam ka. N boi n bala, n bori o yɛltɔɣa pam. To. N boi n boi n bala n bi diɛmdi o. So a o ŋun ka a mini o niŋ niŋ bala. Din ka n na bɔhi ye so a jɛli ni a diɛm fansi show ni maa ni ka diɛm Makasio show ni maa ni. So how come ka a tooi diɛmli ka a mini ba so kuli bi niŋ ka bi ku wum a damli ka mi ni kaman a dominate la ni ka a mini so bi niŋ niŋ bala. Problem maa nyɛ bi yɛn nyɛ bi yɛn nya o ka di paya bi maŋmaŋ n di yɛn niŋ o ka bi maŋmaŋ nyɛra team maa yɛn nyɛra organization shɛba bin bɛ Accra maa bini yɛn kana o Kashuan nyɛ maybe ti ni mali zaɣila kanna shɛm ka bɔri ni a tabi sɔŋ bee nyɛ zaɣila ni kpɛrina shɛm ka ni ti nyɛ baan shɛba bin mali yaa sɔŋ ka show maa chaŋ viɛnyɛla bee yɔriya mi kaman ka yɔbu n ku nyɛli o Eh, bi nyɛ kom laɣiri kpɛra so bi yi kana maa ŋuna bi tiriya daa shɛli mi ku bɛni o ŋun kana ti nyɛ ti maa ti mini o maybe ti mali niŋgbuna ka ti gba o chɛma ti ni kana Yi yi jɛm naa ka bi kana ti puhiya bee bi yi ku jɛm naa bi yɛn daam bahi bi lahi yee zuɣu. Bini mo o bin ka ba ŋun kana ti nyɛ yɛla ŋun ni labina ti ŋun ni labina ti bo di saha bi yɛn sort o la out ka o gba kana sort ya out. Oi din ŋuna ka yɛtɔɣa bihi n bala din ŋɔ yi diri maŋa chɛ ka n nyɛ message ŋɔ kpɛŋɔ Abubakar A Samed ni legendary ni o watchiri timi from Gurugu. Ibrahim Musa a yɛn ni congratulations. Alhaji Alhaji bin yuri bu shɛli oi ka wula Alhaji ka di bɛ wula Savelugu tiŋkpan doo o monitor timi gba live lala n nyɛli Mahmood Alhassan ka wula Mahmood ti gbihiya bɔ big artist in Accra monitoring monitoring you live Accra bumbo Ami takoro takoro yili bo takoro yili di bɛ Accra Accra malila takoro yili takoro yili di bɛni lala ka o yɛli ni o lihiri timi live ni takoro yili ni bɔŋɔ various various friend Hassan n bɔŋɔ mi o lahi sabila ni can't love love you small a day master red red toilet bo i binyahari maa i fɔŋ maa shee na ku bala bo din n bala Wa daaŋɔ maa. To ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, o yɛla mi how long ka a yɛn be yiŋɔ? Kaman next week ŋɔ n-zaa ni be yiŋɔ. Oh, next week polo a na be yiŋɔ. N na be around. Din ŋɔ that means di viɛla a yila ŋɔ maa ŋuna ti ti ni ku beni ŋɔ ŋuna ti yɛn pushiri li mi n-tira ka ti nya yiŋɔ maa gba din yɛn chaŋ shɛm. Nya nya a ni diri a maŋ shɛm nini polo maa lala ka a yɛn dira. A mali plan ni a mini so niŋ collaboration? Di zaa ti mali din nya ka kana maa. La. A mini DL ni ʒini wula ka o yɛla bee wula ka a yɛl o? DL ŋuna mini o pun mali kurivation gba. Lala. Mini o pun record ti sɔŋ. Ka di yɛn yimna bee di pun yina? Di yina di yina. Lala. Di clip ka ti na guhira. Ka wula ka a yɛn zaŋ send maa ka bi send ka di bi send li pahi maa? No, ti ku guhila di clip maa ni di yina ka ti niŋ la. Ka i naan release li. Ka ti push li viɛnyɛla. Amaa di yihina a pun bahi li. Ɛɛn di bahi ŋuna. Din kam bɔhira yaa yɛn send yila nim maa tima wula ka a bi zaŋ a mini DL dini maa pahi? Kaman mine bi kana ni n zaŋ li n pahi. A ni flexiri maa, a ni golisiri maa zuɣu ka a golisi hali ti tam di yɛla maa ŋɔ. M bi golisira li. Cash one. Ɛɛ. A mali paɣa? N ka paɣa. So a ku daarimi gilinda? Ayi m bi daara. Dama a ku tooi niŋ popular nimaani ka ku yɛn ka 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 paɣa. To hali man mini bin gɔri nyin nyɔri maa because m mi na ku tooi zaya ka a boligiya. Wula zuɣu? Naawuni zuɣu maa yɛn taami. Ai, ka di wuhi wula? A jɛba mi? O, di pala n na bɔri tooni chandi pam ni n doli a wuhi maa. Yaa ti ʒirila firiji? Ai. Domi man mi ka so yɛn be fadaama ni ʒiya ŋɔ ka o yuli yɛn gilinda, o yɛn piimi ka chɛ. Di pahi bi kanimi ba n ka mayi ni bina. Lala? Hali man mina ni chani ka a ku boli gɛli to ni jɔya. So ka ka bi bi yɛra shɛli? Bi ko n tahirimi ka ti mi o nyin ŋuna nyin ni bɛ shɛm maa nyin ŋuna ka viɛnyɛla m-bala bɛ muna ti ko n-doya ka ku tooi niŋ ti yo ka ku maan yɛli maa yi na niŋ yo. Santa nima ala ka yi mali nimpolo? Ti mali Kwale View ka mali. Kwale View dina beni? Dina beni. La? Bin daa wuri nima bɛ wuri li? O dina beni. Din ka yɛn daa niŋ program ka saa maa luna ka bɛ na ku beni. Ka bɛ ʒiri nima? Ka bɛ na ku ʒiya. Yi daa niŋdi ami wula ka yɛn boli maa amachi dede bee old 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 timers. Old timers bɛ na beni bɛ na niŋdi binyahari. Ina bɛ tooi stay na stage show ni. To show nim dii bi lahi niŋdi nimaani amaa club maa. Movement la wi Saturday. So ina ku yiri ni chani nimaani. Ti ku chana. Oi asiri da yi paai naawuni liri ka shee a chaŋla nimaani ti nya. Man daa yɛn baŋ nimaani naa mali tiŋ Big Adams n daa ʒi ma kpɛŋ nimaani o mini Tuuba Dagomba ti daa diɛmla diɛma Kwale View. Ka ti yi nimaani ka bi chɛ ka ti daa bahina. Ŋuni? Tuuba Dagomba. A mini o mi taba? Ti mi taba pam gba. Ya polo ka yi mi taba? Dimaani. O daa ku kpɛrila nimaani yaɣi. O daa kpɛrila nimaani ŋɔ pam. Yɛma o daa mi sunsuuni maa because lala nimaani show maa ŋuni n-daa chɛ ka bɛ organize li ka ti mini o diɛm li. So o daa mini Adam daa bela Accra ti daa chaŋla recording. Ti daa kamina ni ti ti recording ti yila a mi din sa ŋmanila kokura lɔŋsi m-bala. Ka o yɛli niriba maa ni bɛ beni ka bɛ organize ka ti ti mini o zaa daa chaŋ ti n diɛm li. Din daa kaman daa baŋ lala i old timers maa. Ka wula ka a mini o mi taba ka a bi chɛ ka yi niŋ collaboration? Bɛ wa tuuba ŋun dii ka lala problem. Ka wa wula relationship m-be a mini o sunsuuni? O ni tooi kamani ti dii ka wula ka maa just that n mali o namba ka o mali na ka n kooliri puhiri o lala way maa. Amaa o mini a yiini yila? O mi na ʒin yɛl o bɔha o na ʒin yɛli yila yɛtɔɣa zaŋ chaŋ No, a kaariya? advice ŋun gba hali n piirimi ka chɛra. O ni ku advice ra? Ka a bi chɛ ka o di kuhi niŋ a yila nim maa ni zaɣ yinga? O na kuhi niŋ. O na kuhi niŋ. Chɛ ka n nya nya ti mali minti pia ni ti yi duu ŋɔ ni. A nya fiila maa chaŋ ka di ŋmanila a saha maa vuumi guri 11 zuɣu ni dede ka ti pili ti ʒii maa ka n pili a yila nim maa ŋmɛbu maa nyam din vuui guri shɛm. A fiila maa chɛ ka n wum nyaɣisim ka di ŋmanila dee a ni yɛli ni a dominatiri Ankara maa shɛm maa. Ka n nya nya ka n nya nya maybe tangali mii maa so ni tooi boli na ka chɛ ŋmanila ti message shɛba na send la message chɛ ka n nya nya n na karili pɔi kana ni Oya nin bɔhi ma ni ask you ask you did you have a na mali southern collection a mini so mali yila niŋbu collaboration at south maa baanga a mini baanga so laɣim niŋ southern bini maa so n saya ni bɔhiri ma maa. M mini baanga bi niŋ baa mini sound engineer so n na mi niŋ collaboration Aboola. Okay. DJ Aboola. Chɛ ka n kpuɣi m bɔŋɔ pɔi ka kana naan karim sangali maa so pun tamla n line maa zuɣu. Hello. Eh, masa yu na masa yu ya ka be ka bon tina. De Yusuf mba sabon jira kan bo. Ah Yusuf ka sabon jira za be wala. Ala te be na ko. To tu wumda kashwa be du woni. Eh na on na barka na. Amin amin amin. Kashwa kuma ma na on zo asis war tuna amar kaman mara kaman ba to ma. Wo hala sha nyo ar nyoro life nyo gwesri ka on yar ka gwesri. Wo to an ba ne suwaga bo. Suwaga ku suwagar me. O yila nim maa mi na ko ma gom yila nim yɛra. Eh gom gom yila nim ba to mi no je paɣaba. Di tam ku bo ka wala ko ben bor paɣaba shɛba niŋdi la shɛba yiini la yila ŋɔ lani shɛba bi. To to ma di so ka ye bɔhiri o li. Man bɔhimi ya bi o ti ʒirila fridge. Lala n-nyɛli lala n-nyɛli n paɣaya n paɣaya pam okay lala n-nyɛli n paɣaya pam n paɣaya pam n paɣaya pam yes a gba ni bela around a ni tooi boli na ka ti nya ka a mali lahabali shɛli daa zaŋ ti cash one a gba ni tooi daali na ka ti ti nya a ni mali shɛli hello eh na masa yuya ka a be ka booni na Musa Mɔka n booni Lamakara. To Musa ka Lamakara zaa be wula? Alaafee beni. To ka eh O ni yɛla ni Accra ŋuni n jɔmiri maa di pa tooli tooli ka o tara. Lala? O mi ma gba hali o ni yɛli a ni booni o mi tumba kpee ka o ni o mi ma n text o la message through gba. No ta o text a la normal tumba jie ji domi n boy n bala no phone bela so no phone bela so sani o chaŋ ka o nachimba maa yino gbubili. O mi ma ka shɔŋ ŋuna wo Accra zaa n zaŋ ka ka o sadam o Accra zaa. Lala? Ai din ŋuna shɛhira ka a shiri diri ŋɔ maa. O kum bia maa zaa ma mini o zaŋ bɛ ni maa ba maa ni kana n kana yiŋɔ. Nyinga kam na yiŋɔ bo. Oo. So o bi yɔbu ma o bi yɔbu ma maa. Ka ka daɣu mi ka o bua. O bi man tɛhila daɣu ka o di buri ma maa. A mi ni ti call na doo a gba nyɛla regular caller paa a ni tooi di n shɛhira ŋɔ maa ŋuna di ŋuna ka shiri o shiri su Accra. N gba paɣaya pam n gba paɣaya a gba ni tooi boli na chɛ ka n nya nya a gba ni tooi n boli na ka ti ti nya tin tooi kpaɣa ka a mali lahabali shɛli ni a zaŋ ti cash one ka ti nya hello hello eh masa yuya ka be ka boon tina na tɔn kpɔŋɔ to to na tɔn kpɔŋɔ zaa be wula alaafee bɛn la bɛn cash one be duu ŋɔ ni ti wumda o la man la ma na ta ni John Zigi n bala. Eh la ka din niriba gba man gba a wo ni sa ŋmɛ o yila la ka gba wum ka ya a ye n zo n malo yila n malo yila n ku malo yila bɛ n ta ni John Zigi n bala zuŋɔ ka n baŋ na ka ŋuni n bala a nyɛ wo na o o try ŋɔ bɛ so kpɔŋɔ man pa cash one o ku gu ka o ku gu I am break la through tamale maa gba wo wallahi o ku gu ka di kpɛma n paɣaya n paɣaya okay Lala n-nyɛli, a gba, a gba ni tooi boli na ka n nya nya, eh, a, a ni mali shɛli ka ti, a zaŋ ti ti ka ti, ti nya nya wula ka ti yɛn niŋ. Chɛ ka n kpuɣi m-bɔŋɔ. Hello? Ah, legend. Eh, Masa Yoya ka a be ka boon ti na? Ah, Muhammad m-bala. Eh, to, ka ti be, eh, Kashuwa m-be duu ŋɔ ni, ti wumda. Maa mi Kashuwa ŋuna ti baŋ ŋun ku bala maa. Lala? So ti bi jɛmdi o. Ei. Ŋun maŋmaŋ mi ti ni fiili o shɛm, ŋuni n-kul nyɛ li. Yi gba nyari o ni be Ankara niŋdi shɛli yɔɣɔ? O ka yɛtɔɣa bila. So Ɛnduyi maa, o mini guy so ku bahi yila dadali ŋɔ, ti di bi zaɣisi ka o yiɣisi ka niŋ o part maa. Lala, a baŋ li, Kashuan? Naa mini so bahila yila pumpɔŋɔ. Ni JYC bee ŋuni? Ni ka a niŋ a part maa. Di ŋɔ a ni chɛ ka o niŋ li ka naan yi duu ŋɔ ni. N puhiya ka paɣa din ŋɔ bi yiŋɔ gba maa a ni kpɛrina maa niriba ŋɔ yiŋɔ nim maa gba yɛn mi a o dama din ka bi mi hali ti mi a niŋ yili shɛli ni ka mi a paati shɛli a ni niŋ di puuni hmm? Lala yili paati maa a mi li chɛ ka n deeli dama ka n yɛl o yɛn ni chɛ ka a niŋ li Ha ha ye ha ye Ha ha ye ha ye Ye ka be ka m boori a shee Oh ye ka chaŋ ka ti boori a shee A zuɣu m bi gbiira biɛɣu mi neegi mani m bi vuura N tuma ŋun tumda m bi chɛ n-jɛli Naawuni gba n suura A zuɣu m bi lan ŋmani so Nyama a zuɣu ka saa buri ma Zaa yoli m bi yiri taama ka ashɔni m bi wumda m bi wumda N ye ka be ariziki ye ka be ka m boori a shee ye ka be ariziki ye ka be ka m boori a shee ye ka Oh lala so din ka a feature la ni ŋun ka ya po baŋ ŋun ka a feature la JYC JYC ŋɔ ba ti yiŋɔ JYC ŋɔ ku lan JYC ŋɔ oh a mini o mila taba n boy n bala maa di yuya gba kaman yaa nyo o eh o ku be around. Na ma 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 bo n bala di yuya pam ka n Gbara nyɛ o. gbara gbara ku wumla n tracks maa ka I don't know n bi mi o nyɛ namba shɛli ŋun Shɛli polo mm. ka n ti kana yiŋɔ ka o yɛli ma o ni kari n zo maa Don Ziggy gili ni o kpe o yilli ni shɛm o mi ni wum voice o mi ni wum voice maa Di ŋmanila taba. Di ŋmani taba n gba yi kperi na din ni wum bɔri shɛm maa. N daa kperi na. M bɔŋɔ yɛ no yuli ni Ili eh, Hem eh, Ili Hem bo ni this is me current owner monitoring you live eh, from Dungu cash one he do all Mahmoud Alhassan yɛ ni give us the number uh, on Facebook number maa man lahi jɛni n booni li n lahi ʒini ŋɔ man bi lahi booni ti number saha maa nyɛla din gu di gula minta anu ni ti yi duu ŋɔ ni cash one ŋmanila yiŋɔ maa gba yɛn break la through maa o domin man ni di expect ni kama niriba na yɛn pumpɔŋɔ ka niriba na yɛn bɔri ni bi baŋ niriba mi di ashɛhira a ni be niŋdi binyɛ shɛŋa daa mini ti ni ʒiya ŋɔ yi ti yɛn ŋme a yila paai bakɔi dibaayi dibaata bin yɛli ti ni ti lahi boli maa labisina a tooi kanna yiŋɔ mo often Paper binshaɣu ka kamani n kpɛrila so mali suuna bee binshɛli amaa yiŋɔ ka a yina a maa yɛn na a di bo ka a yina amaa ka yi tooi kanna yiŋɔ so a laamba zaa ʒila a duu so a ni kana ŋɔ ya polo ka a be n bela Donzi oh Donzigi Donzi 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 ŋɔ nyɛ Donzi o bela kpɛ maa amaa ka baanga nyɛ ŋuna o oh okay okay n tɛhila baanga nyɛ o so lahabali bɔ ka a yɛn zaŋ ti salo ka ti naan yi duu ŋɔ ni ka ti zaŋ a yila ŋɔ maa n zaŋ n chɛbisi duu ŋɔ ni okay ni kuma A bi wumda chɛ ka n pahi volume a ba wumda ni ku mali shɛli ni yɛli niriba maa nyam yaa bi zaŋ suɣulo to ka yɛli ba yaa kashiwani kashiwani man lihiri sala di niŋdi ma la nintam kumsi dunia ŋɔ ni bɛ shɛm ka so ŋun yɛli ni o kpee di bɛ shɛba niŋla bɛ taba ka yi lihi ba ka bɛ ŋmani ŋmansi N yi nyɛla zuŋɔ ka gba nyɛla biɛɣuni ma ti zala bundaamba An kama di bɔri ni so gba ka ki zaŋ niŋ n nandaamba Lala n-nyɛli ŋuna. Dama kunduŋ yi kum sambani ka mi lo bua sambani to nyin chɛ ka a suhi ŋura n yɛlimi ya a yi ŋubi so ni o gbali timi na din lurila wɔbili Lala. Dama Dagbani ŋun mi daa si di ya narila zuɣukurili. Ninsala a yi tumla zaɣ viɛlli a tumla zaɣ biɛhigu ti taɣimiya ti biɛhigu ka Dagbaŋ leei zaɣ viɛlli to ku yɛli ma daba la ka sali niŋda yɛli ma daba la ku yɛli ma daba la ka sali niŋda yɛli ma daba la yɛli ma bo ka niŋ ka jɛn yɛnli di nyɛla paɣa zuɣu paɣaba ma bani pali ma ni taɣigi so di nyɛla laɣafu zuɣu Laɣiri ma to nyin zaŋ ma n niŋ yɛda Tɔma din biɛri ma ma a ni tooi ʒi so Din biɛri ma zaa a ni tooi ʒi so Din ku biɛri ma ma a ni tooi ʒi so Ka ŋun yi nya a o suhi m-biira Bia bɔla yulli ŋun suhi taara O poti ka pota ni o nini ŋɔ ku nya A tadi ti bɔri ni o labisa nyaaŋa Dini m-biɛri maa. Yɛtɔɣa di tu ni ti baŋ ni a ni tooi nya ŋ-ŋɔ ka di bi tooi bela ka lan pa la. Din ŋuna di yaɣiya. Ka tu ni ti baŋ ni a ni tooi paai ŋ-ŋɔ ka di bi tooi bela ka lɛbi lala. Yeehi. Lala n-nyɛli din yaɣiya. Kashuan, daa zuɣu yɛlimaŋli ka a yɛli maa. So a ni tooi ku nya ŋ-ŋɔ ka di tooi bela ka a lahi pa li bee ka a pa so ka biɛɣu di ti yɛn tooi bela ka a nya li. Din ŋɔ maa pɔhim n-nyɛ li, di gilindimi. M puhiya ka paɣi. Na a ni nyɛ saha kana ŋɔ maa, inshallah, ti nyɛ shɛli kam, ti nyɛla ban yɛn di fiila. N gba puhiya ka paɣa pam, ka puhi Masaibi, Yes. ka puhi Zango Naa. Yes. Ninvuɣu kam, ninvuɣu ŋun kam gbaai program ŋɔ. A yi be o kpaŋ ni o maŋ tiri Dagbaŋ Entertainment Ka pam. biɛla. O pushiri, o pushiri Two times bansi m pam. bɔŋɔ ka o zaŋ ma na kpe ŋɔ. A nyɛya boo? Din bala maa mini Dakoli n daa ʒini. N ʒini. N puhiri o pam. A yi bi o kpaŋ o maŋa. Yeah. A puhiri bin fans maa zaa bin bɛ daa maa ni maa. Bi ku gbubi ka di kpɛ maa. Bi gbubi ka kpɛ. Bɛ bi nyɛli Facebook. Maa ku promise ba mi tam kam bin pala maa ŋuna. A ku yɛn tiri ba mi. Tinim kama ti kai song shɛŋa din yɛn niŋ a ka a di niŋ girigi amaa hankali maa ŋuna. N yɛn bɛ di ni. Ma sama ni call nafsa mun jɛ mo yɛla ni a yila maa malila gom. Ni di tirila gom. Laa ka n promise ba. N puhiya ka paɣi a gba zuɣu ni m-bala maa, ti yɛn kahila ti ŋmangura a yila maa ka ti yɛn zaŋ n chɛbisi salo. Lala n-nyɛli, Cash One yila m-bala maa, m mini o damli ka a di wum maa. Yila ŋɔ maa nyɛla ti ni yɛn ŋmɛ yili shɛli paa. Nabi. Oh. Ka ni zaaha miigi. Yila ŋɔ maa n fiili paa amaa chɛ ka n bahi ŋmɛ ŋɔ maa ka ti zaŋ din yiɣisi yaa. Oh. Lala n-nyɛli ni shee n-ti gbaai kurizim ŋɔ maa. Kurizim ŋɔ maa ka ti ku bɔra. Ni o chaŋ Ankara maa, shee o gbaai kurizim o ni pa o bilahi yɛn labi Adibo. O mi yɛn labi Adibo. Shee o gbaai kurizim ka naan labi Adibo. Lala ka Cash One yɛra maa. Di zuɣu a gba yi yi ka da bi gbaai yaa, kpaŋ a maŋ ka a gbaai ka naan labina yaa. Din ka n bɔri ni n zaŋ chɛbisa tuzo ŋɔ, n technician on duty nyɛla man maŋmaŋ tuzo, n na man man brother King Lyrical. Ŋuni n-nyɛ ŋun shihi maʒina maa ka a nya ka binshɛɣu kam zaaha kana dede. Naawuni gaafara insha Allahu. Cash One kam mini o yɛn chɛbisi duu ŋɔ maa ni maa di yi niŋ ka a bi lahi wum ti dabili naanyi zaŋ ti nyɛviya paagi zuŋɔ dali ti nyɛla ban yɛn kana n-ti lahi tuɣi ʒii maa. Salamu alaikum.